Наци библиотекинче сӑвӑ илемлӗ вулакансен СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьмина ячӗллӗ конкурс иртрӗ. Республика шайӗнчи ӑмӑртӑва хутшӑнакансене малтан районта е хулара итлесе хак параҫҫӗ. Шупашкара пуҫтарӑннисем чи пултаруллисем. Хавхаланса, артистла сӑнарласа сӑвӑ калакан ачасемпе ҫитӗннисен пултарулӑхне хаклама Вера Кузьмина хӑй ҫулсеренех килекенччӗ. Пурте юратакан сцена ӑсти ҫур ҫул каялла пиртен ӗмӗрлӗхе уйрӑлса кайрӗ. Пухӑннисем ӑна пӗр минут шӑп тӑрса асӑнчӗҫ. Кӑҫал ӑмӑртӑвӑн пирвайхи тапхӑрне 700 ытла ҫын хутшӑннӑ-мӗн. 131-шне йӗркелӳҫӗсем финалта курма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен чӑвашла сӑвӑ е калав калакансем 91-ӗн. 40 ҫамрӑк артист вырӑсла хайлав вулать. Пурте хутшӑнасшӑн. Ҫакӑнта хутшӑнни вӑл сӑваплӑ шутланать. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑнтан конкурсран тухнӑ ҫӗнтерӳҫӗсем ытти конкурссенче те ҫӗнтереҫҫӗ, яланах ҫӗнтереҫҫӗ. Кайран шкултан вӗренсе тухсассӑн чылайӑшӗ культурӑпа ҫыхӑнать, литературӑпа хӑйсен пурнӑҫне ҫыхӑнтарать. Сӑмахран, кӗҫӗн театрта ӗҫлет пӗр Елчӗк ачи халӗ ҫак конкурсран тухнӑскер. Академи драма театрӗнче виҫҫӗн ӗҫлеҫҫӗ. 2015-мӗш ҫулта литература ҫулталӑкӗнче пуҫарса янӑ ӑмӑртӑва илемлӗ вулакансен ӳсӗмне кура пилӗк ушкӑна пайлаҫҫӗ. Эппин, унта ача садне ҫӳрекенсенчен пуҫласа ватти-вӗтти хутшӑнма пултарать. Хула шкулӗсенче вӗренекенсем ялтисенчен пӗртте кая мар. Хам ҫуна ҫине лартӑм та, ну атя, Хураҫка, ураммалла, тесе пушӑпа ҫӑт тутартӑм. Хураҫки ҫӑтӑр-ҫатӑр, ҫунӑмӗнӗпе кӗлетене кӗрех карӗ, манӑн пуҫа кӗлет пӗрени ҫумне шан тутарса хӑварчӗ. Мана чӑвашла вӗрентнӗ кукамайпа анне тата ват кукамай вӗрентнӗ, ват кукаҫи вӗрентнӗ. Усем пурте манӑн манпа чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Икӗ чӗлхе, икӗ ӑс, виҫӗ чӗлхе, виҫӗ ӑс. Ҫавӑнпа эпӗ вӗренетӗп вырӑс чӗлхине те, чӑваш чӗлхине те, акӑлчан чӗлхине те. Вӗренекенӗсемсӗр пуҫне ачасемпе юнашар ашшӗ-амӑшӗ пулни паха. Пӗчӗкрен поэзипе искусство енне туртӑнакан ача ыррине ӑша илсе ӳсет теҫҫӗ аслисем. Ҫавӑнпа ҫурататпӑр ачасем, вӑхӑт ҫав тӑрӑшшах тупмалла ӗнтӗ вӗсемшӗн. Ачасене ашшӗ-амӑш пӑхмасан ӗнтӗ мӗнле ӗнтӗ вӑл ача. Ялан пӑхса тӑмалла вӗсем, вӗрентсе пымалла, малалла ӳссе пыччӑр. Пирӗн икӗ ача, икӗ хӗр. Кунпа ӗнтӗ эпир ялан кӗҫӗннипе ытларах мӗнсе хутшӑнать конкурссемӗнсе. Юрлать, ташлать. Районти конкурса хутшӑннӑ малтанах. Килӗшнӗ пулмалла ӗнтӗ конкурсра жюрисене кунта килме май килчӗ, тӳр килчӗ. Ҫитӗнӳсем питӗ савӑнтараҫҫӗ. Пирӗн вӑхӑтра ун пек конкурссем пулсах кайман. Ытларах эпир спорт енӗпе туслӑ пулнӑ. Кун пек конкурссенче чӑнах та ҫӳремен. Халь хӗрӗм ҫавӑн пек конкурса хутшӑнни питӗ хӗпӗртеттерет, мӑнаҫлантарать. Савӑнатпӑр ачасемшӗн. Амӑшӗ те Наталья. Пултаруллинчен пултаруллӑраххине уйӑрса илсе палӑртма питӗ хӗн. Тӳрере ларакан сумлӑ ҫынсем Анна Кутузовӑпа Любовь Федорова чӑваш халӑх артисчӗсем, Земфира Яковлева республикӑн тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ тата культура ӗҫченӗ, Юрий Кудаков паллӑ композиторпа Василий Кервен поэт тата ыттисем ҫамрӑк ӑрӑвӑн маттурлӑхне савӑнса ырлаҫҫӗ. Питӗ тӗлӗнмелле кун пулчӗ паян маншӑн. Эп кун пек япала пулса тухасса шутламан та, чӑнах та, пӗрремӗш хут пирки. Ман ҫак ачасем ҫине пӑхатӑп та чун савӑнса тӑрать. Мӗн терӗн чӑваш ачисем, мӗн чухлӗ сӑвӑсем пӗлеҫҫӗ, мӗн чухлӗ юрӑ юптарусем, мӗнле вӗсем чунне парса калаҫҫӗ вӗт-ха. Хатӗрленсе килнӗ, тумсене хатӗрленӗ. Ытти чӗлхесенчен нумай-нумай улшӑнса тӑрать пирӗн чӗлхе. Хӑйӗн ҫепӗҫлӗхӗпе, хӑйӗн шыв юххи пек юхакан шӑнкӑр-шӑнкӑр сассисем, сӑмахӗсемпе. Хамӑр чӗлхепе, хамӑр чӑвашлӑхпа мухтанатӑп ҫак ачасем ҫине пӑхса. Кӗҫӗннисем хушшинче чи сумлӑ парнене тивӗҫекен Куславкка районӗнчи Елчӗкре пурӑнакан Дарья Миронова. Аслӑ ӳсӗмри шкул ачисенчен гран-прие Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен килнӗ Иван Савельева пачӗҫ. Эпӗ питӗ тӑрӑшса сӑвӑ вӗрентӗм. Мана манӑн учителӗ Ишмекина Людмила Александровна. Вӑл мана темпе те пулӑшса. Плач манран артист пулмасть, эпӗ халь те пӗлместӗп. Ӑмӑрту ҫулсерен хӗрӳленсех пынине шута илсен илемлӗ вулама юратакансем ҫитес конкурса вӑхӑта вӑраха ямасӑр хатӗрленме пуҫлӗҫ. Манӑн шухӑшӑмпала эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов.